Awe nos ta den reunion den Parlamento cu Minister Gelin Croes a pidi pa bin duna un update riba e trabounan cu ta haciendo riba e tema di cuido di nos muchanan, kinderopvang, crèche etc. E ta un reunion cu mi ta supone e Minister a pidié. Nos a cuminsa cu haci un comentario cu Presidente di Parlamento cu nos tin cantidad di peticion haci pa reunion desde december aña pasa cu e Minister ki e no ta bin. Dus ta contento cu e t'ey. El a duna un update di e trabounan. Mi a expresa den nomber di e veld di di enseñansa cu nan ta haya jammer cu tabatin algo cla cu nos gobierno a laga atras cu ta departamento di mucha y hoben. E minister a stop e departamento aki di funciona. El a pasa e tareanan otro caminda y e veld di enseñansa sinti cu tabatin un paro, un stilstand. Mi a referi tambe na un raport di Ombudsman, e prome raport cu Ombudsman di Aruba, e Defensor di Pueblo, a traha. E tambe ta constata cu riba e parti aki di cuido di nos muchanan mas chikito no ta duidelijk ken ta encarga cu kico. Esey ta un situacion cu no por. Ami ta lamenta pasobra mi ta kere cu gobernacion ta continuacion. Nos a laga algo atras, por ta bo no ta di acuerdo cune, por ta e no ta perfecto, pero sigui cune y dreche na caminda. Stop algo cu ni Ombudsman por haya sa ken ta encarga cu kico, esey no ta bon pa Aruba. Esey mi a trece padilanti. Y ya, e minister a admiti cu cosnan ta un poco diferente y cu awo e ta bay contesta Ombudsman riba dje tambe.